Ya somos expertos en fogatas. Se están cocinando excelente. Sí, eso veo. Me encantan las fogatas. Sí, esto es un gusto, Ranger LB. Compartir este día, despreocupados y estando lejos de todos esos dinosaurios. Déjame decirte que esta es una tarde perfecta aquí en T-Rex Ranch. Ajá, sí lo es. ¿Podrías decir que todo es perfecto? Perfecto, simplemente perfecto. Una fogata, todo es tranquilidad, ¿no crees? Oh, no, porque nos falta una historia de fogata. Ajá. ¡Oh! Sí, es cierto, es cierto. Historias de fogata. Es una idea excelente. ¿Conoces alguna? En realidad, sí. Entonces, cuenta tu historia de fogata. Te escucho. Estoy listo para escucharte. ¡Silencio! Presta atención. Bueno, estoy poniendo atención. En el parque había Ajá. 2 Rangers. Para mí que estás Frente. improvisando, la estás inventando. A Eso una estás fogata. haciendo. Por favor, tienes más imaginación, Entonces, mejórala. De repente, ¡un T-Rex los atacó! ¡Ay, el T-Rex! ¡Ay, no! ¿Ves? Te asusté, ¡Ay, Aaron. Elvi! Fue tu máquina de hologramas otra Sí. vez. Debes tener cuidado, asustarme con eso no es justo. Eso no fue una historia de fogata. Ok. Te diré algo, señor contador historias de fogata. Te escucho. Yo sí tengo una historia real que contarte. Esto te encantará. Se Sí. te va a caer el sombrero, es una buena historia. Hace algún tiempo, en el viejo oeste, había un vaquero ladrón de bancos. Espera, es la misma historia que me contaste en la fogata pasada. Sí, algo así, pero esta historia es diferente, así que escucha. Voy a decirte lo que sucedió. Esta es una gran historia. Entonces, hay un vaquero que roba un banco y acaba de lograr un atraco perfecto. Acabo de visitar el banco local. Miren lo que tengo. Me fue muy bien. Suena vacío. No hay nada ahí. Ay, qué triste. Y aquí está el gran botín. Oh, voy a tener que contarlo para ver cuánto pude robarlo. Quiero decir, cuánto me prestó el banco. ¡Ay, no! ¡Ya están aquí! No sé cómo, pero lograron encontrarme. ¿Lo encontraron? ¿Qué hizo entonces? ¡Wow! Se le ocurrió una idea muy rápida para esconder la evidencia. Pondré esto en la caja y enterraré la caja para regresar por ella más tarde. ¡Ay, qué listo soy! Sí. Me desharé de la pistola. No quiero problemas con eso. No, señor. Tal vez también debería poner esta funda y ya está. Este pañuelo rojo también. Hay que guardarlo también. Sí, señor. También voy a guardarlo en esta caja. Sí. Pondré mi fotografía favorita. Eres un hombre apuesto, qué sonrisa. Pondré esta fotografía aquí y así, si alguien se encuentra con mi caja, que no lo harán, sabrán que es mía. Pondremos el dinero ahí. Ay, parece que es mucho. Entonces, tendré que guardar solo las monedas. ¡Ay, qué botín! Y ahora podré enterrar todas estas cosas juntas. Y vendré a buscarlas más tarde cuando no haya nadie molestándome. Espera, oye. ¿Y cómo sabía dónde enterrarlo para poder encontrarlo más tarde? Bueno, la leyenda dice que tenía un pedazo de papel, por suerte para él, y dibujó un mapa para poder encontrar su tesoro. Muy listo, ¿eh? Bien, ¿con qué puedo dibujar? Ay, no tengo nada. Mire qué hay ahí. Me pregunto si ese viejo excremento de cerdo me puede servir. Ay, ¿qué estoy haciendo? Ay, está fresca. Bueno, veamos. Entonces hay un tronco de árbol por ahí, un árbol con forma de arco, creo que es suficiente, un árbol en forma de arco, un tronco. Oh, mira, esa encantadora y gran nube justo encima de donde está la caja. El mapa está listo. Todo apunta directamente a la X. Todo lo que tengo que hacer es asegurarme de no perder este mapa. Espera, si dibujó un mapa, ¿dónde lo guardó para que estuviera seguro? Era inteligente.
sabía exactamente dónde esconder el mapa y así asegurarse de encontrarlo. Soy un genio y hoy lo he demostrado. Me sorprendo. Pondré el mapa en la caja y así no lo perderé. Voy a enterrarte igual que muchos vaqueros. Nadie va a encontrar a este pequeño bebé. Ven aquí, chiquitín. Un funeral exitoso. Me voy de aquí. ¡Ay! ¡Ay, cielos! ¡Ay! ¿Entonces logró escapar? No, la ley lo atrapó y entonces lo metieron al agujero. ¿Agujero? ¿Y eso qué es? Es una cárcel, así se le dice, encerrado para siempre. ¡Hola! ¿Qué hago aquí? No sé cómo, pero ellos me atraparon. Oigan, créanme, soy inocente, no hice nada. Ok, Ranger LB, ¿listo para hacer los malvaviscos? Sí, pero estos malvaviscos están muy pequeños. Es cierto. Desafortunadamente es todo lo que tenían en el supermercado. Estos son tiempos complicados. Hay que asarlos. Intenta no acercarlos demasiado. La flama está grande, con cuidado. Entonces, ¿qué pasó con el vaquero robabancos? El sheriff lo tuvo encerrado por un tiempo y finalmente se dio cuenta de que tenía el tipo equivocado, así que lo dejó salir. Están buenos. Hasta luego, señor comisario. Me aseguraré de ser un buen muchacho. ¡Qué tontos! Se lo creyeron y no pudieron retenerme. No encontraron ninguna evidencia. Voy a ir a buscar mi botín. Ahora encontraron mi botín. ¿Dónde está el mapa? ¿Pero dónde está el mapa? ¡Ay, qué tonto! Lo puse en la caja. Ahora, ¿cómo voy a encontrar dónde puse la caja? Creo que fue aquí. ¡Ay, ay, mis uñas! Bueno, solo queda una cosa: llorar. Oye, ¿y el vaquero robabancos encontró su tesoro? No. Él excavó durante meses buscándolo y nunca lo encontró. No, eso dice la leyenda. Y nadie sabe por qué no lo encontró. Yo creo que su tesoro sigue enterrado, esperando a que alguien llegue a buscarlo y lo desentierre. ¿Qué? Ese alguien podríamos ser nosotros. ¿Qué quieres decir? No sabemos dónde está ese tesoro. ¿Qué es eso? Un detector de metales. Espera, ¿crees que lo encontraremos con un detector de metales? Sí, debe tener joyas de metal o monedas de metal o su pistola. Sí, creo que podríamos intentarlo con eso, pero dudo que lo encontremos. De todos modos, yo llevo la pistola de dardos tranquilizantes. Ajá. Pero si lo encontramos, necesitaremos algo para desenterrarlo. Lo tengo. La pala. Ok, la pala funcionará. Entonces, sí. apaguemos el fuego e iremos a cavar. Ok, estamos listos. Ranger el hay que apagar la fogata. No, con agua. Eso iba a ser. Eso es. Ay, qué niño. Wow. Ok. Oye, hijo, ¿pusiste la pala en la mochila? Ok, ahí está el Dinonator. Vamos a subir. Iremos a buscar el tesoro con tu detector de metales. Está bien. Oye, ¿dónde puse la llave? Oh, aquí está. Muy bien. ¿Escuchaste eso? Sí. ¿Qué fue? No lo sé. ¡Oh! ¡Oh! ¡Es un Dilophosaurus! Lo es. Me pregunto qué está haciendo aquí. Tenemos que idear un plan para salir de aquí. ¿Por qué no manejas? Sí, pero el problema es que si empezamos a movernos, el dinosaurio se percatará del movimiento y va a escupirme ese ácido sobre mí. No quiero eso. Será igual que en la película y eso puede ser malo. Tranquilo, necesitamos otro plan. Ya sé qué hacer. En la guantera hay una bengala. Ok. Quiero que la saques con mucho cuidado, ¿ok? Con cuidado. ¿Agarro esto? Sí, eso también.
Muy bien. ¡Silencio! ¡Sí! Calma. Aaron, por favor, tranquilo. Muy bien. Ponte el cinturón de seguridad primero.